Bonjorn toti! Ah, encuei vau vos contar una istòria qu'ei pas una cascareleta, una istòria vertadièra e que me concèrna ieu. Sto matin, siáu anat a la caça, perque si ditz que lei tordres començan de passar. Alòrs, siáu montat dins la còla amé mon fusiu, mi siáu trobat un endrech per esperar lei tordres, e, ah, de còps de fusiu n'i aviá, mas ieu non. Lei tordres passavan, mai pas mont èri. N'ai comptat 20, au mens 20. E pièi, finalament, ne son passats tres e i ai tirat. E s'ai mancada totei lei tres, coma totjorn. Ah ben, ieu lei tordres lei manqui. E ai totjorn fach coma aquò, eh. E ara que siáu vielh, vau pas chanjar leis abituds, eh. Vau continuar de mancar lei tordres. A Val d'Erau aviáu un amic, i disián lo Glaude. E èra pas mai adrech que ieu, eh. Ne'n mancava tot plen de tordres. E solament disiá: «Ah, ieu, lei tordres, lei manqui quora vòli. Degun me comenda.» Adessiatz, leis amics!